Richard and Jane Giao and family, Aline and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apinwar and family, Ayer and Kate Dabu, Jel and Migo Laguindanum, Jello and Venice Laguindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasiana Mariano, Elisa Mariano, Lizalyn and Jason Pasano, Maria Manuel and Vixer Sagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ashley and Lay Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Kayanan, Jay and Chai Carreon, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Saidi Clyde, Christina and Fernan, Louis and Katrina Santos, Justin Baste family, Gary Kent Lampasa, Jasper Andre Lampasa, Janet Lampasa, Christopher Kauleng, Clarice Kauleng, Rowena Gosum, Rachel and Rusty Gilas, birthday, Leonardo Morales, Conrado Vitug, Anika Florevel de Vera, Leonora Mendoza, wedding anniversary, Feliciano and Carmela Marie Tubia. Safe travel, Roel Bautista. Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edeldrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sandra Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Roselyn and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland, Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Visda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Ruby May Joyce de la Vega, Michael Joshua Escalano. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Efren and Jonan Reyes, Jason Reyes, Nicolas Dizon. Kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manalus, Milagros David, Lucia Flores, Kiel Corver Cunanan, Marieta and Ruel, Roman and Tess, Joel and Edna, Cecil Manlutak, Gemma Bel Dizon, John Romel Manlutak, Ferdy Justin Baste. Para karing kaladua, Irene Isaac, Rafi, Lourdes, Rogelio, Trinidad, Erlinda, Lucila, Lorenzo, Marcelito, Bernadette, Teresita Sarmiento, Reden Manlutak, Pedro Ocampo, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Roselyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medana, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonora, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Herminihilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Ramel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Mahalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gosioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Leonardo Lagman, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Robert Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Beatriz Torres, Marciano, Teresita, Gilbert, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Elbert Manalastas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Rino, Rey, Ronnie, Mariano, Escolastica Hinco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolinario Hinco, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria Sicat, Juliana, Corazon Sicat, Claudia Almario, Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Eleuterio, Elfreda, Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Vincent, Braulio Junior, Paulina Ocampo, At ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, gaganakan taya ing kafiesta nang San Pedro Damian, metung a obispu at pantas na ning Santa Iglesia. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman taya ing Ginu, tuturuanan na la ring keyang alagad nung makananung makatuki king kaburian na ning Dios. Yapin ya ing lakwan ya ing sarili at kaulan ing kaburian na ning Apung Ginu para kekatamu. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamutsisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at mipnung kababan luban yawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, agkatan mu kami kapamilatan ding aral at alimbawa ning nuan a obispung San Pedro Damian. Parati ke sanang sumuyung mumuna kang Kristo, at alang patnang magobra king kekang iglesia. Ban dasnan mi ing tula ning kekang alang anggang sala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang minunang panaun, metung ya mu ing salitang mabilug a yatu, ing pare-parehu la mu ring amanung magagamit. Kabang manintun lang pituknangan ding tau king bandang aslagan, miras la king lugar a patag king labuad ning Sinar, at karin la menuknangan. Ngarang misabi-sabi, "Tara, gewa tamung tisa at ilutu tamu king ornu." Ding tisa ilang pekabatu at ing alketran yang pekasementu ra. "Tara," ngara, "mitalakad tamu ngening metung a siudad at gawa tamung toreng miras banua, ba tamung maging pikabaluan at e misalbag king mabilug a yatu." Tinipa ya ing Ginu ban lawan ne ing siudad at ing toreng telakad da ring tau. Kanita sinabi ning Ginu, "Ngening misan metung la at metung lang salita agawa ra iti, ala nang makasabat pa king buri rang gawan bandang tauli. Mayap pa ing puntalan ta la at gulwan a salita ban e la mikakaintindi." Ibat karin penyambulat na la ning Ginu king mabilug a yatu at tiknangan deng migtelakad ing siudad. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus deng Babel iti, uli ning karin ing gilwa ning Ginu ing salita da ring tau ning mabilug a yatu, at simbulat ding tau king mabilug a yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ulitan taya pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ing Ginu ya ing sisira king tatangka da ring bansa, bibigua na ing marawak dang nasa. Dapot ding sariling balak ning Dios manatili kabang-kaba, kapagnasan na kapilan man e la matda. Pakibat. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na, maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Pakibat. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Ibat king trono na pagumasdan na sablang mabibie king yatu, ya ing miyubug king isip da, balu na ing sablang dapat na. Pakibat. Maligaya ing balayan a pinili ning Ginu ban maging sariling keya. Aleluya, aleluya, aleluya. Maligaya la ring mekiramdam king amanu at sininup da iti kilub ning pusung mayap at mapamintu. Iti manatili anggana king mikabunga. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pepalapitan na lang Jesus keya ring dakal a tau ampon ding alagad na. Nung bisa kayung tuki kanaku, ngana karela, payalian na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magnasang sagip king bie na abating ne iti, at ing ninumang kabatingan king bie na king uli ku at king uli ning mayap a balita, akit ne iti. Atin ya waring apala ing tau nung abandi na ne man ing mabilug a yatu, dapot mawala ne man ing bie na? Ala yang malyaring apamayad ing tau ban magbalik ya keya ing bie na. Inya nung pikarine naku ampon ing kanakung turu ning ninuman kaniting kapanaunan a marawak at e kikilala king Dios, pikarine ne naman ning Anak ning Tau, potang datang ne king kaligayan ning keyang Ibpa, kambe ring keyang banal a anghel. At sinabi na pa karela, tandanan ye ini, karing mapilan a atyu keti ating e takman king kamatayan, anggang e re akit datang king mipnung kayupayan ing kayarian na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu pasibayu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap. Atin pung taung ambisyoso kekayu? Atin ko pung kakilalang ambisyoso? E wari potang ing metung a tau ambisyoso ya, atin yang ambisyun. Pero itang panikwanan na, migit ya pa ketang agyu nang kaulan. Balamu, masyadu yang matas a pangarap. Balamu, masyadu yang matas a ambisyun. Itang balamu, ilusyun. Anya neng kai ausan talang ambisyoso. Uling panikwanan da itang balu dang e da naman talaga agyu. Itang balu dang e da naman talaga ayaput. Ing aus karela, ambisyoso. King kareng kekatamung pamamasa ngeni, king mumunang pamamasa ampo king mismung ebanghelyu tamu, medyu e la makaying mitonu, uling e la mitutugma. Ing kekatamung mumunang pamamasa, tungkul ya karing kaambisyosuan da reting Israelita. Uling ngana ning mumunang pamamasa, tara ngana gawa tamung metung a marangal a balen, great city, metung a marangal ampo pang makapagmulalang balayan, ngana. At gawa tamung metung a matas a matas a tori, the Tower of Babel. At ing toring a ita ayabutan ne ing banua, ayabutan ne ing Dios. Nung lalawen yu la pu ring Israelita, atin lang kaburian, atin lang kapagnasan a ayabut de ing banua, ayabut de ing kekatas-katasan na ning Dios. Anya pin ing Ginu, king mumunang pamamasa, atin yang confusion. E na balu nung nanu talaga ing buri da reting Israelita, obat pakiabutan de angga king banua. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, medyu baliktad ya king tuturu na ning Ginu tamung Jesucristo king Bayung Tipan. Uling nanu ing sasabian na ning Ginu? Deny yourself, take up your cross, and follow me. Deny yourself, take up your cross, and follow me. Lakwan mu, kalingwan mu ing sarili mu, pusanan me ing krus mu, at kaybat tuki ka kanaku. Nanu ing buri nang sabian ning Ginu in denying yourself? Take up your cross and follow me. Denying oneself is actually embracing our real identity of being blessed. Ulitan ke pu. Denying oneself is actually embracing our real identity of being blessed. Tayo ay mga taong pinagpala. Tayo ay mga taong punong-puno ng biyaya. Tayo ay mga taong nilikha sa pamamagitan ng pagmamahal, sa kabaitan ng Diyos. We are being created out of love and out of goodness and generosity of God. But that real identity of being blessed was hidden or was hidden by our own sinfulness. Anyang mikasala ya i Adan ampo i Eva, itang kekatamung legwan, itang kekatamung banglu, itang kekatamung ganaka, itang kekatamung kayapan, itang kekatamung sintingan, mitakpan ya king dinat at buluk na ning pamikasala. And the only way for us to experience again that real identity of being blessed, oyni ngeni ing Ginu, sasabian na, lakwan me ing sarili mu, pusanan me ing krus mu, at tuki ka kanaku. At oyta ing paralan na ning Apung Ginu bang kanita abutan na katamu. Anya pin king mumunang pamamasa, nung ding Israelita ginawa nang matas a tori ing the Tower of Babel, bang kanita ayabutan at dasnan de ing Dios, ing Dios pekababa-baba na ing sarili na. Bang kanita ayabut na katamu itamung pakamalan, at oyta ing mumunang Pasko, anyang mikatawan yang tau ing Ginu. At anyang abutan na katamu ning Ginu, e na katamu mu kabud telan. Nune inabit ampong tinayid na katamu papunta king dalan na ning kabanalan, papunta king dalan na ning Golgota, ing dalan ning kayang kamatayan, ing dalan ning kayang krus, at ing dalan a ita, ya ing dalan na ning kekatamung kaligtasan. Denying oneself is actually embracing our real identity of being blessed. Anya pin anyang lalangan na katamu ning Apung Ginu, kaybat no ngan lelangan. Nanung sinabi na kabang magpainawa ya? King libru ning Genesis ngana, ikit na king ding sablang depatan na, mayap la, malagu la, masanting la. And that is our real identity as being created by goodness out of love and generosity of God. We are being created in that likeness, in that identity of Yahweh, being good, being loving, and being a generous creator. Nung kaya pin, ing panagkat ngeni kekatamu, nung king mumunang pamamasa meging ambisyosu la reting Israelita bang kanita atalan de ing Dios. Ngeni itamung talasalpantaya, let us be ambitious in doing good. Let us be ambitious in forgiving. Let us be ambitious in loving. Let us be ambitious in welcoming. Let us be ambitious in doing generosity, in doing act of generosity and charity. Let us be ambitious in denying ourselves and in following Jesus. Because when we follow Jesus, we will come into a realization that we are blessed. Tayo ay taong pinagpala, taong punong-puno ng biyaya, dahil tayo ay nagmula sa isang Diyos na lumikha. Denying oneself is actually embracing our real identity of being blessed. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, lumapit ta king Dios at aduan ing keyang pakalulu at grasya para king pamangailangan ning meto ketawan. Nga tamung sumabi, Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Para karing sablang obispo at pari, ban miyabie karela ing karampatan a kagalangan at kapamintuan, anti na ning ila ring pekakatawan nang Kristo king pamanyuyu king balayan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk na ning gobyernu, ban e la dumayu king Dios pauli na mu ning pibandian, upaya, at dangalan, manatili sa karing karelang pusu ing diwa ning tune pamanyuyu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. Ban ing Eukaristia, ing sibul ning sablang grasya, at buklud ning pakamal, mamunga yang tune kapayapan at pamikakalugud karing kekatamung pamilya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pamintuan mi sana kapilan man ing kekang kaburian. O Ginu, manalig ke king saup at lunus mu. Ipagkalub mu sana reting kekaming kayadwanan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting pamagmasusi, katmuan na ke sana ning kekang Espiritu king mismung sala ning kasalpantayanan a saslag karing turu nang San Pedro Damian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pagkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Damian, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekeng pamangalung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layang makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasian ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe nang San Pedro Damian at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas meng amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsan na kata ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibabayu mu ke't pasiknangan kapamilatan ning pamanganaybat banua. Manatili ya sanang talaturu mi't uliran i San Pedro Damian, kabang pasalamatan da ka para karing sablang tinggap mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Denying oneself is actually embracing our real identity of being blessed. Tayo ay pinagpala, punong-puno ng biyaya dahil sa Diyos na may likha. Kaya kayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu man. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.